Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn ac yn saff yn yr amseroedd yma. Mae'r fideo yma mewn cydweithrediad â menter Gorllewin Sir Gar. Ffion i fi. Fi'n gweithio yn y Dida Jane Castell Newydd Emlyn. A nawr ni'n mynd i siarad am bach o ffasiwn. Heddi ni'n mynd i siarad am beth yw falle staples byddwch chi'n galw nhw yn eich cymwrthod dillad chi. Fi wedi dewis cwbl o beth o fan hyn byddai ni yn cymryd fel staples a i weid y gwir, pethau sydd beth yn mynd i fy mas o ffasiwn, sydd beth yn mynd i deto, pethau fel, er enghraifft, mae blazer du bach fel hyn, wastad mynd i fod yn ffasiwn. Mae hwnna gyda bach o zip detail fyna wedyn, a mae siap i gael i siwto bawb. Byddwn ni'n gweud os bod chi bach mwy byr yn y corff, os bod chi'n short-waisted, i fynd am style sydd bach llai structured, bydd hwnna'n helpu chi. Ond mae style i gael i siwto pawb. Fyd gyda blazer bach fel a, allwch chi wisgo fe i'r gwaith, hefyd jyst rhoi fe dros pa bach o jeans neis, fel beth arall byddwn ni'n gweud sy'n staple, pa bach o jeans newydd sydd gyda ni hefyd fan hyn. Lliw bach neis o denim, ond wrth gwrs mae wastad yn handi gael par o jeans D yn y wardrobe hefyd. Byddwn ni'n gweud wedyn, staple arall yw'r biker jackets fel maen nhw'n galw nhw. Mae hwn gyda ni fan hyn, Joseph Ripkoff yw hwn sydd ar werth yn y Dida J. Ni wedi bod yn stoco Joseph Ripkoff ers byddu 30 o flynyddoedd nawr yn y Dida J. Mae style bach fel hyn sy'n eitha fluid, dwi ddim rhy structured, so os bod chi yn bach yn short-waisted o'ch hunain fel fi, mae style fel hyn yn well na rai sy'n gormod o strwythur, rai sy'n rhy boxy, bydd rhywbeth fel hyn yn siwto chi'n well. Mae Elin yn war, i wedi gwir, yn obsessed gyda rei, mae sawl un o'r rei'n gydau, yn gwisgo fe trwy'r amser, a mae fe'n sort o style, allwch chi wisgo lan neu lawr, gwisgo dros ben ffroc bach, gwisgo dros ben par o jeans. Sef rhaid i chi wedyn dim ond stico i di. Fi'n wael am wisgo di, fi'n byw mewn di, ond wrth gwrs mae lliwau arall ar gael. Mae'r un bach ma'n glas hefyd, gwmwys yr un steil, a chi'n gallu golchi rein yn y peran golchi fyd, so dyn nhw ddim just chymryd pethau bach anodd i olchi fan nhw'n rhwydd. Un bach arall dan fan hyn, byddwn i'n licio gweud fyd bod os ydych chi yn short-waisted, bod styles fel hyn sydd fel swedette neu hyd yn oed rai swed, falle gallu bod bach yn mwy flattering na rai lledau sydd ar lot o strwythur nhw, rai stiff, structured, boxy, bod pethau bach fel hyn yn rhwydd i wisgo. Maen nhw'n neis ar agor, neu ar gau, a fi'n bersonol, hoff liw fi o'n so fi'n dwlu ar y lliw bach na. Symudwn ni'n mlaen wedyn, ewn ni fan hyn gyda falle. So ffroc fach fel hyn, gan Joseph Ripkoff yw hwn to, byddwn ni'n gweud bod y wastad yn bwysig i gael ffroc yn y wardrobe sy'n mynd i fynd ar gyfer unrhyw achlysur. So rhywbeth fel a, gallwch chi hyd yn oed, dibynnu ddech chi'n gweithio, wrth gwrs, ond gallwch chi wisgo hwnna i'r swyddfa, os chi moyn i wisgo fe lawr bach. Ond wedyn mae rhywbeth fel hyn, wastad yn ei fod yn addas os oes priodas ydych chi, neu rhyw fath o achlysur sy'n bach yn fwy dressy, just chi'n rhoi fascinator bach gyda hwnna, a wedyn byddai'n barod i fynd i'n briodas, a style fel a dyw e byth yn mynd i deto. Oedd Princess Diana yn gwisgo styles fel hyn, a mae fe dal yn ffasiynol heddi yn 2020. Os na chi'n licio cael eich breichau mas, wel mae lot o fenwod dyddiau yma, mae rhywbeth bach fel hyn, beth maen nhw'n galw'n shadow sleeves. Maen nhw'n cau yn y ffrynt fel byddwch chi'n cau eich bra, ond chi'n gallu gwisgo rein o dan unrhyw fath o ffroc, hyd yn oed tops, dim rhaid taw ffroc yw e, a mae fe jyst yn cyfroch breichau, a maen nhw'n galw nhw'n shadow sleeves achos maen nhw'n bach, sa'n modd os chi'n gallu gweld, maen nhw'n bach yn sheer, ond mae fe yn coto'ch breichau chi hefyd, a maen nhw'n mor soft, maen nhw'n lyflu rein. Pob un sydd wedi prynu rein, dod nôl i hol ragor, a i weid gwir maen nhw'n hedfan mas trwy'r amser. Mae trainers gyda ni fan hyn, mae trainers wedi dod yn boblogaidd iawn. Nawr, mae pob un yn gwisgo nhw, maen nhw mor gyfforddus, yn byd rili ddim lico ar y foment. Mae rhain, rai bach gwyn fan hyn, mor ysgafn, neu mae rai fan hyn gyda chi a bach o khaki arno nhw, a bach o metallic. Mae metallics wastad yn rhywbeth handi i gael yn y wardrobe, achos maen nhw'n mynd gyda rhywbeth. A na beth sy'n boblogaidd iawn ar y foment fyd yw'r animal printing, so mae hwnna ar y metallic fyna gyda ni. Fi'n bersonol, fi'n licio hilen bach, so rhywbeth arall byddwn ni'n gweud sy'n staple yw rhywbeth fel coat shoe bach D, a pointed coat shoe fyd. Mae llon wardrobe o'r una gyda fi yn pob wan o'r liw. Chymod, rwydd i fynd gyda popeth i wedi gwir o ffrocau i gwisgo lan par o jeans, jacket fel a,
a'r pointed coat shoe. Mae'r bags bach hyn wedyn. Crossbody bags wastad yn handi achos, wel, chi'n meddwl sy'n rhaid i chi i fel lan sôn nhw. Os ydych chi'n fans o Gucci, mae bags bach fel hyn i gael, fel sy'n nod bach i'r Gucci fyna. Mae fe'n neis cael y twtch bach o liw fyna. Hefyd mae rhain sydd wedi bod yn boblogaidd iawn. A mae hwnna yn debyg iawn i'r steil Chanel, ond mae'r un i gyd mor rhwydd ddefnyddio, mynd gyda popeth. Os ydych chi'n licor Lux Labels, ond ar budget, mae'r bags bach i chi, mae rhain yn mynd o 20 i 5 ar 20 pint yr un. Mae lliwau arall i gael wedyn. Yn gosau hwn i chi ar y metallics, bach o'r lliwarddiad fyna, to sy'n mynd i fynd gyda popeth. Wrth gwrs mae'r wardrobe byddech chi'n cymryd fel staple yn wahanol yn y haf o'r geia. Ond ni wedi mynd am pethau cyffredinol fan hyn, ond mae rhaid i weid, ffroc bach fel hyn, yn lyflu ar gyfer yr haf, mor rhwydd i wisgo, fel defnydd fisgo, so mae fe'n ysgafn a neis ac yn rhwydd i wisgo. Allwch chi wedyn rhoi belt bach fatha tan, neu du, neu hyd yn oed lliw air gyda hwnna, bydde fe'n lyflu. Mae hwnna'n edrych yn neis gyda par wedges, sandals flat, hyd yn oed gyda par o biker boots, mae fe'n edrych yn neis iawn. Mae Elin yn par wedi bod yn fan o'n o'r ein, so mae hi wedi cael ein a fe'n edrych yn lyflu arno gyda par o biker boots, gyda'r waist belt o du. A wedyn jacket fach na yn neis i roi drosto fe. So mae'r pethau yma i gyd yn pethau bach versatile, rhwydd i wisgo. Diolch i chi am ymuno, gobeithio bod chi wedi joio a cadwch yn saff.